En raza, otro suera, pero este ya trae Kelso. La misma sangre, Slick Laser. No suera. Ese creo que sea re puro. Y este ya es un pollito el canijo. Es muy ligero, ligerísimo además. Miren. ¿Qué les parece? Con Kelso. Déjame verlo. Suera con Kelso. En raza, otro suera, pero este ya trae Kelso.